Og það sem við tökum fyrir núna að það eru nokkrar reiknireglur fyrir diffrun og við tökum dæmi þær og síðan að þá ætlum ég að líta aðeins á það sem eru kallaðar hærri afleiður. Nú, reiknireglur fyrir diffrun þær verða þá þannig að við höfum áhuga á því að við erum til dæmis með tvö föll og leggjum þeim saman að vita hvernig afleiðan breytist og líka ef við tökum fall og margföldum það með tölu og diffrun svo, þá spurningin hvað áhrif hefur það að við erum að margfalda falli með tölu og reglan að hún sem sagt svo að ef að f af x og g af x diffranlegi x og c fasti að þá gildir og við getum sagt að það fyrsta það ef við ætlum að leggja föllin saman og diffra svo og þá kannski einfalt að skrifa þetta bara hérna ef ég tek svigan f af x plus g af x hérna og diffra það sem inn í honum þannig að segja summuna að þá eru niðurstaðan svo að ég fæ bara afleiðuna af fyrra fallinu og plus afleiðuna af seinna fallinu. Þannig að skiptir það sem sagt ekki máli hvort ég legg föllin fyrst saman og diffra svo eða hvort diffra hvort sig og legg svo saman. Og svo fáum við alveg hliðstæðareglu fyrir frádrátt. En við með f af x mínus g af x diffrað að þá það bara f diffrað mínus g diffrað og svo í þriðja lagi að ef ég með c sinnum f af x þar sem margfaldafalli f af x með fasta og diffra svo að þá þýðir að bara það að ég ekki diffrað fallið og margfalda svo með fasta nú eftir. Nú við skulum sjá sönnun hérna bara á þrjú svona sem sýnishorn og þá getum við kannski til þæginda að þá getum við kallað þetta fall sem við erum með hérna k af x, það að segja að það fallið c sinnum f af x. Það það sem ætlum að diffra og þá k diffrað af x að við þurfum bara að rekna þetta út á skilgreiningunni á diffrun þannig að það markgildið þegar h stefnir á 0 af k af x plus h minus k af x delt með h svona og svo set ég inn fyrir fallið k þar sé að það c sinnum f af x plus h og mínus k af x sem c sinnum f af x og það deilt með h og svo tek ég ég má nú ekki gleyma margildis merkinu hérna margildið hástefnun á 0 að þessu en nú sjáum við að við getum tekið c út fyrir sviga hérna þannig að þetta þá bara margildið þegar að hástefnir á 0 og þá ég með hérna uppi c sinnum f af x plus h mínus f af x og deilt með h og þá vitum við að þegar við tökum margildi
að þá getum við tekið fasta eins og sé út fyrir. Þannig að þetta bara sé sinnum markgildið af því sem eftir Ekki. Og þá sjáum við strax að þetta bara sé sinnum og hérna eru bara með stilgreiningu á afleiðun af f í punktinum x. Þannig að þetta eru sé sinnum eftir fræða af x sem akkurat það sem við vildum fá út hérna. Nú, sannanir á hinum tveim liðunum eru alveg hliðstæðar bara beint út frá stilgreiningunni. Nú, þá þýðir þetta það að við getum ferð að taka einhverjar formúlur þar sem verið að leggja tvö föll saman eða draga frá eða markvalda með fasta og nýtt okkur þessar reglur. Við getum skoða örfá dæmi um það. Eitt dæmi væri að taka f af x jafnt og 3x í fimmta mínus 2 móti x hérna. Að þá myndum við svona til tæginda til þess að diffra þetta þá myndum við umskrifa þetta x sem hérna neðri við myndum segja að þetta þrisvar x í fimmta mínus tvisvar sinnum x í mínus fyrsta og þá getum við farið og diffrað og þá erum við fyrst hérna með eitthvað fall og mínus eitthvað annað fall og reglan segir okkur við getum diffrað kort fyrir sig og dregið svo frá og eftir og hérna 3x í fimmta þá erum við að markvalda með fastanum 3 og reglan liður 3 segir okkur að þá getum við tekið 3 bara út fyrir og diffrað x í fimmta þannig að það sem við getum að gert hér er að taka bara 3 sinnum og diffra svo x í fimmta og það eru 5x í fjórða þá samkvæmt veldisreglunni og á sama hátt getum við sagt þetta mínus 2 sinnum og afleiðan af x í mínus fyrsta að hún þá bara mínus 1 sinnum x í einum lægra veldi, þar sé x í mínus öðru, svona. Þannig að þá afleiðan komin, það bara 15x í fjórða og hér mínus og mínus 1 hérna, þannig að það gefur okkur plus 2 sinnum x í mínus öðru. Og ef við viljum umskrifa þetta á formið sem við byrjuðum með að þá þetta 15x í fjórða plúst á 2 á móti x í örveldi. Þannig að þarna höfum við sem sagt það hvernig við getum nota þessar almennu reglur sem við erum með hérna. Nú við skulum taka annað dæmi hérna. Og þá gætum við tekið eitthvað dæmi eins og f af x segjum 2x í öðru mínus 3x deilt með x, við erum þarna með brotastrik margliður fyrir ofan og aðra fyrir neðan nú í þessu tilviki að þá sjáum við það að það heppilegast að taka x-ið og deila því upp í hvern einasta lið þarna fyrir ofan og þá erum við bara með 2x í öðru mínus en deilt með x mínus 3x deilt með x
Þannig að svo styttum við x upp í x í öðru, þannig að við erum bara með 2x og mínus 3 hérna fyrir aftan þegar x er stytt og það gefur okkur þá að f merkt af x að það bara 2x, 2 sinnum afleiðan af x og afleiðan x 1 og síðan að það eru mínus á afleiðan að fasta eins og 3 og hún verður 0. Þannig að afleiðan hjá okkur hérna að hún bara jafnt og 2. Og við myndum gera þetta nákvæmlega sama hátt þó við verðum með hérna fyrir ofan kannski kvadratrót af x eða eitthvað þess háttar. Nú, já, ég ætla að taka hérna eitt dæmi í viðbót. Og það myndi bara vera þannig að það væri ritið jöfnu snertils fyrir fallið f af x jafnt og x í öðru og í punktinum x jafnt og 2. Þetta bara einfalt dæmi það hvernig við getum rita jöfnu snertils þegar við finnum hallatöluna með því að diffra fallið. Þannig að þá getum við sagt fyrst þegar að x jafnt og 2 að þá erum með f af 2, það eru 2 í öðru eða jafnt og 4. Þannig að þá höfum við einn punkt. Þannig að punktur hérna að hann myndi geta verið x jafnt og 2 og þá var fallsgildi 4 og svo þarf ég að finna hallatölu snertisins og þá diffraði fallið afleiðan f merkt af x að hún bara 2x og þá þarf ég að reikna afleiðuna í þessum punkti þá fæ ég hérna hallatalan í punktinu 2,4 þá hún sem sagt hérna bara 2 sinnum 2 eða jafnt og 4 og þá ég komin með punkt af þessari beinu línu og ég líka komin með hallatölu línar þannig að þá get ég sett bara inn í það þannig að jafnan fyrir snertilinn þarf að segja fyrir þessa beinu línu að hún þá bara y mínus y 0 ekki, jafnt og m sinnum x mínus x 0 þar sem x 0 koma y 0 punktur á línni og m hallatala línar. Og þá set ég bara inn hérna, punkturinn var 2,4 þannig að y 0 4, hallatalan var 4 og x 0 var 2. Þannig að það verður þetta y jafnt og mínus 4 ég flytta yfir. Plus, og svo margfalda ég upp úr hérna, 4x og mínus 8.
Þannig að jafnan y jafnt og 4x mínus 4. Þannig að þetta verður hattatala snertisins. Já, og þá ætlaði ég aðeins að skoða hærri afleiðu og þar þá bara það að ræða að við erum að taka eitthvað fall og við erum ekki bara að taka afleiðuna einu sinni, heldur að taka síðan afleiðuna af afleiðunni og svo framvegis. Þannig að við hérna höfum eitthvað fall hérna f af x og ef við diffrum það að þá það afleiða sem við fáum og hún bara f mert af x eins og venjulega f diffrað en svo getum við diffrað það upp á nýtt þannig að þá kemur önnur afleiða og hún skrifuð sem f tvímert af x hérna og hún ekkit annað heldur en bara að við tökum afleiðuna af f og diffrum hana upp og nýtt og svo getur verið þriðja afleiða hér og þá merkjum við hana hérna f þrímert af x og hún fæst það bara með því að taka aðra afleiðuna og diffra hana. Þannig að þetta sem sagt það sem við eigum við með hærri afleiðum og svo getum við auðvitað haldið þessu áfram. Nú, ef við notum hinn ritháttinn eitt sem við vorum með fyrir afleiðu að þá getum við skrifa þetta sem y jafnt og f af x hérna og þá myndi afleiðan hérna að hún myndi þá vera bara dy dx það sem sagt afleiðan hjá okkur svona nú þegar við tökum aðra afleiðina að þá rithátturinn sá að við viljum tákna þetta sé önnur afleiða og þá þurfum við að taka þetta sem d í öðru y og fyrir neðan dx í öðru. Þannig að önnur afleiðan sem komin hérna að hún sem táknum með því að setja annað veldið hérna á d fyrir ofan og á x fyrir neðan. Og þriðja afleiðan sem verum með hérna að hún þá ekkert annað heldur en bara d í þriðja í dx í þriðja. Nú þá getum við tekið eitthvað dæmi um þetta þar sem við erum að reikna hærri afleiður og þá getum við tekið bara einhverja margliðu eins og til dæmis f af x jafnt og e,
segjum bara 2x í þriðja mínus x að þá getum við gengið á röðina og diffrað og þá getum við sagt afleiðan f mert af x og diffrum við þetta bara x í þriðja gefur okkur 3x í öðru og diffrum x og fáum 1 þannig að þetta eru 6x í öðru mínus 1 svo diffrum við aftur fáum aðra afleiðina og það þá 6 sinnum 2x og mínus afleiðan af 1 með 0 þannig að þetta eru bara 12x þá getum við tekið þriðju afleiðina og diffrum það og það jú bara 12 og sinnum afleiðan af x sem 1 og svo getum við tekið fjórðu afleiðina og þá getum við táknað hana með því að setja fjögur strik eða reyndar gefumst við nú upp á því þegar að hærra dregur þannig að við höfum líka hinri í táttinn að setja bara inn að sviga fjóra hérna þetta fjórða afleiðan af x og þegar ég diffra 12 þá fæ ég 0 og svo alveg ljóst að þegar ég held áfram að diffra að þá verða hinar allar 0 þannig að ég get skrifa niður hérna bara f og svo að enda afleiðan af f að hún null þá fyrir n við vorum komið með það fjórir og þar fyrir ofan þannig að þessi afleiðan null fyrir n stærðin eða jafnt og fjórir En þá látum við þetta sem sagt duga núna. Takk fyrir.